Tere tulemast tagasi. Meie natukene rohkem kui 5 minutit pausi on läbi saanud ja läbi on saanud ka meie teabepäeva siis esimene plokk. Ole teadlik ja me siseneme kohe teise teemaplokki, mis kannab nime Ole väljapaistev. Ja nii nagu ma sissejuhatuses juba tänusõnad ütlesin, Tallinna loomeinkubaatorile, kes on meie teise blokki sisustaja. Ja mul on hea meel kohe anda sõna Merilin Keskülale, kes kõigepealt teeb väikese ettekande ja siis viib ka läbi temaatilise paneeli. Ja kui võtta see märksõna ole väljapaistev, siis mida me selle ettevõtluse puhul saame siin märksõnaks tuua? Loomulikult kõik, mis seostub turundusega ja millega veel, sellest juba siis räägib Merilin lähemalt. Palun Merilin, ole hea. Suure aitäh sulle. Tere siis kõigile minu poolt ka ja nagu öeldi, minu nimi on Merilin Keskküla. Ma lõin agentuuri Keskküla Digital päris mitu aastat tagasi, aga mu tee turunduses on tegelikult päris pikk ja enamus sellest on olnud Eestist väljaspool. Ma töötasin päris kaua Londonis ja fookuses oli nii-öelda moeturundus ja edasi ma olin ka Zürichis, Šveitsis, aga töötasin ka USAs ja mujal maades ja tänapäeval muidugi on meil see ilu, et me saame olla ükskõik kus kohal maailmas ja töötada klientidega üle maailma. Nii et selles mõttes mul on suhteliselt rahvusvaheline kogemus erinevate suuruste ka klientidega, aga ka erinevates riikides ja erinevate nii-öelda aladega tegelevate klientidega. Ja viimased aasta aega ma olen tegelikult olnud Eestis ja väga palju töötanud siin just algavate ettevõtetega ja väikeettevõtetega. Nii et selles mõttes on nagu hästi huvitav olnud näha just, mis on Eesti väikeettevõtjate nii-öelda mured ja rõõmud ja kuidas võib-olla siis nagu aidata nii-öelda teid sellel teel. Et ole väljapaistev on siis minu teema ja võib-olla selle 30 minutises ma tahakski näidata natuke seda või kemini rääkida siis nendest peamistest punktidest, mis on mulle välja tulnud rääkides erinevate väikeettevõtjatega ja töötades erinevate väikeettevõtjatega, mis on need kõige-kõige olulisemad nii-öelda punktid, mida võiks minu poolt vaadata siis mõelda, kui kas sa alustad ettevõtted või siis nii-öelda oled juba väikest viisi alustanud. Kuidas siis olla väljapaistev? Väga tihti, kui ma alustan klientidega või siis väikeettevõtjatega töötamist, juhtub see, et nii-öelda inimesed ütlevad, et kõigepealt teeme turu-uuringu, kõigepealt vaatame, mida teised teevad. Kõigepealt ütleme siis, üritame aru saada, mis nii-öelda see skeene on ja siis hakkame sealt tegema. Ja kõige olulisem asi on tegelikult see, et kõigepealt tuleb minna enda sisse ja tõesti mõelda enda jaoks välja, miks sa seda teed. Mis on sinu motivatsioon, mis on sinu see tuli ja kirg ja see energia seal taga. Ja tegelikult nagu lähtuda sellest, mitte sellest, mida teised teevad. Ja see esimene punkt ongi see, et ära ole koopimasin. Sellest on väga aru saada, kui esiteks on lihtsalt võetud üle teatud taktikad või teatud strateegiad teiste ettevõtete käest. Ja samamoodi tegelikult see sinu kirg ja see sinu nii-öelda energia ei tule sealt läbi või see sinu tõeline motivatsioon, miks sa seda teed, ei tule läbi seda moodi, nagu ta võiks tulla. Nii et jah, inspiratsiooni kogumine on alati hea asi, et ma ei ütle, et ära, et hoia silmad maas ja ära üldse vaata, mis teised teevad, kuid ära unusta, et tegelikult need nii-öelda õiged strateegid, õiged taktikad, õiged moodused, õiged viisid, kuidas kommunikatsiooni siis klientidele teha ja mis nii-öelda tooniga sa peaksid inimestega rääkima, see peab tulema sinult endalt. Ja mida tuleb ka nagu aru saada, on see, et me võime vaadata, mida teevad meie konkurendid, mida on juba tehtud, kuid väga tihti on see, et me tegelikult ei tea täpselt, mis on nende, kas siis turundus nii-öelda edude või sellised challenge'ide tagamaad.
kuna me ei tea, palju neil on eelarved, mis inimesed neil tööl on, mis kontaktid neil on, me ei tea seda tagapõhja. Nii et tegelikult me ei saa lihtsalt, ütleme, sotsiaalmeediat vaadates ja võibolla nagu oma ette analüüsides, et oho, okei, et nad on pannud midagi sellist üles ja see on väga hästi töötanud, me ei tea, mis selle taga on. Me ei tea, mis eeltööd nad on teinud, me ei tea, palju raha nad on selle taha pannud ja nii edasi. Nii et selles mõttes ei ole mõtet ainult nii-öelda teiste edu vaadata ja siis täpselt seda sama asja kompeerida, et ole sina ise. See on number üks asi, kuidas tõesti välja paistav olla ja see on väga-väga arusaadav nii-öelda siis kommunikatsioonist kui ka sotsiaalmeedias, kui kõiki nii-öelda erinevaid turunduskanaleid vaadates, kas sa oled sina ise või sa oled koopima siin. Teine punkt, mis on ka väga oluline, väga tihti tulevad klientid minule ütlevad, et okei, hakkame kohe sisu looma, hakkame kohe panema üles Pinteresti, Instagrami, TikToki, Facebooki, LinkedIn ja kõigisse kanalitesse, mis üldse olemas on maailmas, hakkame kohe kõike tegema. Ja minu küsimus on alati see, et kas sa oled tegelikult läbi mõelnud, kus on sinu kliendid? Kes on sinu kliendid, millist kanalit nad kasutavad, millist hääletooni sa peaksid nendega kasutama, millist nii-öelda visuaalset identiteeti sa peaksid looma, mis neid kõnetaks. Et väga tihti ei mõelda enne, kui hakatakse jooksma ja mis toimub on see, et tegelikult panakse väga palju raha ja aega ja energiat millegi sellise alle, mis tegelikult ei tööta pikemas perspektiivis. Aga samas ei ole mõtet ka lihtsalt seisma jääda ja liiga palju mõelda. Et väga, väga palju nagu räägitakse turundusest kui nii-öelda teadusest, mida peab õppima ülikoolis, kursused, erinevad asjad. Et jah, loomulikult, et need tehnilised nii-öelda funktsioonid ja strateegiad, kuidas tegelikult midagi üles panna, kuidas mingisuguseid nii-öelda platforme, tänapäevaseid sotsiaalmeedia platforme näiteks kasutada, absoluutselt see on väga-väga positiivne ja väga kasulik on neid teada, aga kokkuvõttes on tegelikult turundus sama palju kunst ja turundus sama palju oma enda nii-öelda energia ja selle kire ja kõige näitamine, kui see, et sa täpselt tead, kuidas see tehniliselt töötab. Et selles mõttes nagu ei ole vaja karta, et sa teed midagi valesti, kuna ütleme eriti just sotsiaalmeedia ilu on ka see, et see käib hästi palju nagu trial and error. Et eksperimenteeri, proovi, pane midagi välja ja tunneta ka seda, kuidas sulle see tundub. Kas sulle tundub see õige, kas sulle kuidagi moodi tundub see vale ja vaata ka, mis see nii-öelda tagasisid on klientidelt. Ja see tagasiside ei pruugi olla ka kohe see, et nüüd kõik jooksevad su toodet või teenust ostma, vaid see tagasiside võib ka olla lihtsalt see, et kuidas inimesed reageerivad sellele. Ja selles mõttes ongi, et see on nagu sõike tasakaal, et mõtle ennem kui sa jooksed, aga ära ka jää seisma liiga pikaks ajaks. Väike ettevõtte turundus on väga palju nii-öelda personaalse brändi loomine ja siin on jälle vaja mõelda natuke enda jaoks strateegia välja, et palju see sinu bränd on tegelikult sina ise. Palju sa tegelikult tahad ennast näidata, kui tõeliselt selle brändi nägu ja hing. Ja vastus, siin ei ole õigetega valet vastut otseselt, et ma ei ütle, et sa pead seda tegema, ma ei ütle, et mingisugune nii-öelda konsentratsioon sind seal on vale. Et see on lihtsalt enda selline strateegiline valik. Et kas see nii-öelda sinu brand ongi puhtalt sina ise ja tegelikult sa väga palju nii-öelda avad selle brändiga tagamaid, sa avad ka seda, mida sina tunned, sa avad seda, mida sa väike ettevõtjana läbi käid. Ja miks on hea nii-öelda avatud eksperiment olla, on see, et tegelikult inimesed suhestuvad teiste inimestega. Me alati suhestume teiste inimeste lugudega, nende läbielamistega, nende kogemustega ja kuidas nad ja nagu edulugudega. Ja sellepärast on tegelikult väga hea nii-öelda strateegia mitte karta ennast avada avalikult. Kui sa oled juba nii palju julgust kogunud, et sa tegelikult teedki oma ettevõtet ja tegelikult panedki nagu enda poolt midagi niimoodi välja toodet või teenust, siis ära ka karda ausalt ja avatult rääkida endast ja enda edudest, enda mõtetest ja miks sa seda teed, enda inspiratsioonist ja ka enda siis nii-öelda challenge'itest. Aga järjekordselt
see on igaühe enda valik. Ma ei ütle, et kui sa nii-öelda ennast avalikult ei tutvusta igal pool, et see ettevõte ei tööta või see bränd nii-öelda käib alla, et see ei ole absoluutselt ka õige. Et see ongi lihtsalt enda jaoks välja mõelda, et mis on nii-öelda see sinu identiteet turunduses selle brändina. Turundus, nagu ma ütlesin, et minu jaoks turundus ei ole otseselt teadus. Ja ma ise olen ka turundust õppinud ülikoolis, nii Eestis kui ka Londonis. Ja ma pean tõesti käsi südamel ütlema, et tegelikult ma väga vähe kasutan tänapäeval töös neid teadmisi, mis ma koolis õppisin. Kuna turundus ja need turunduskanaleid, mis meil tänapäeval on, on muutuvad lihtsalt sellise kiirusega, et ma ei saa sellist asja koolis õppida või isegi kui me oleme õppinud 10 aastat tagasi midagi, siis need asjad on nii radikaalselt muutunud. Nad muutuvad iga kuuga. Iga päevaga peaaegu. Nii et selle mõttes tuleb nagu ka ise pidevalt õppihimuline olla, ise pidevalt avatud meelega olla. Ja tegelikult turunduse poole pealt ma leian, et me kõige rohkem ja kõige paremini õpimegi nagu töökäigus. Me õpime selle käigus, kui me ise kogeme, kui me ise teeme, kui me ise räägime inimestega. Ja mulle väga meeldib selline balans või selline tasakaal turunduse poole pealt, et see on nagu nii kunst kui ka distsipliin. Et me peame mõlemad kokku liidma, me peame mõlemad kokku panema. Me ei saa mõelda ainult numbritega, et olgu, et ma panin nüüd midagi välja ja palju see tegelikult mulle nii-öelda tagasi tõi, kas siis laike või müüginumbrid või midagi. Kuna me turundus ei ole selline real time nii-öelda feedback väga tihti. Et me ei saa nagu seda real time tagasi sidet ja real time tulemus turunduse käigus, vaid väga tihti on see, et me teeme midagi ja me loome midagi nii-öelda pikem ajalisemalt. Me loome seda suhet inimeste, kui ma klientidega pikem ajalisemalt. Ja võibolla nad kuulevad meist mitmeid kuid, võibolla isegi paar aastat enne, kui nad tegelikult selle käigu teevad ja meie teenust või toodat kasutavad. Nii et jah, nagu numbrid on olulised, on oluline vaadata kas midagi töötab või kas midagi ei tööta ja võibolla mis on vaja muuta, aga samas ei tohi ka seda loomingulisust ja ei tohi seda nii-öelda kunsti poolt ära unustada, et tegelikult tõesti panna välja või kasutada nii-öelda sisuloomes ka oma seda südamehäält ja oma nii-öelda loomingulist meelt. Ja tõesti panna välja seda, mida sa tahad ja lihtsalt vaadata, kas see töötab või ei tööta. Think out of the box, et järjekordselt, et nagu kasuta oma seda unikaalset meelt selle asemele, et väga vaadata, mida teised teevad. Ja on nii-öelda erinevaid mooduseid, kuidas ma soovitan inimestel turundust teha ja väga tihti on see, et kanna kas või kaasas mingisugust märkmikku või kirjuta pidevalt oma mõtteid ülesse. Sest head mõtted turunduse jaoks tulevad igal pool. Tushjal, pargis, metsas, seenel käies, mida iganes. Aga samal ajal ole ka väga distsiplineeritud ja pane endale kirja või blokeeri endal nii-öelda tööplaanis välja teatud ajad, millal sa tegelikult kõik oma need mõtted ja kõik oma need teed ja oma selle loomingu nii-öelda, siis tegelikult sellesse turundusplaani paned ja tegelikult selle siis nii-öelda kas sotsiaalmeediasse nii-öelda kuidas ma ütlen siis schedule'id, vabandust mul mõned sõnad on inglise keeles, kuna ma töötan väga palju välisma klientidega või siis et sul oleks nagu mingisugune väga kindel endal timeline ja väga kindel strateegia, kuidas sa nii-öelda seda turundust teed. Ja et ma kindlasti soovitan niimoodi, et oleks vähemalt 6-1-2 päeva, kus nad ainult tegelevadki turundusega. Mitte niimoodi, et nad ärkvad igal hommikul üles ja kogu aega nad peavad selle peale mõtlema. Milline peab olema turundused reaalselt klientideni jõuda? See on väga küsimus alati, kuna tegelikult tänapäeval sotsiaalmeediaga me saame klientideni jõuda ühe klikiga. Meil on kõik kliendid praselt käeulatuses, me saame nende kõiga rääkida. Ja väga tihti me unustame ära, et hea turundus on tegelikult just selle dialoogi loomine. Ja sotsiaalmeedia on sotsiaalne. Et me peame sotsiaalmeediat vaatama, või ma vähemalt julgustaks sotsiaalmeediat vaatama rohkem kui just seda võimalust olla proaktiivne, rääkida inimestega, võtta inimestega ühendust. Mitte muidugi olla nagu stalker, aga nii-öelda
siis teatud piirides siiski olla proaktiivne, mis võib-olla Eesti inimeste jaoks on suhteliselt raske või sõike võõras, aga ma ütleks, et tästi sõike monoloogi pidamise aega möödas, et sotsiaalmeedia ei ole hobihooli kataloog, kus me lihtsalt paneme nii-öelda asjad üles ja siis saadame välja, siis loodame, et keegi ostab midagi. Et tõesti sotsiaalmeedia ja tänapäevane turundus on väga palju kinni just sellest dialoogis. Ja hea turundus ongi koostöö ja mida me peamegi vaatama, et turundus on tegelikult ju ka koostöö klientidega. Mitte ainult koostöö siis meie nii-öelda koostööpartnerite või tootjate või siis agentuuride või siis kellega iganes. Tegelikult me võiksimegi vaadata nagu ka kliente, kui kedagi sellist, kellega me töötame koos. Ja nende tagasiside on oluline ja nende mõtted on olulised ja me saame alati nagu nende nii-öelda selle tagasiside ja mõtete ja probleemide ja valupunktide ja õnnelike hetkede nii-öelda siis neid kasutades luua paremat turundust, luua paremat toodet, luua paremat teenust. Ja just nagu sotsiaalmeedia, nagu ma ütlesin, on tegelikult suurepärane see võimaluse selleks, et me saame oma klientidega otse rääkida. Fookus klientiteenindusel, WOM, tähendab word of mouth, et see on nagu tegelikult väga oluline. Ma ise ei tee üldse müüki ühelegi enda firmale, nii-öelda see agentuurile või muudele asjadele ettevõtetele, mille ma olen loonud, et kõik on word of mouth, kõik on see, et inimesed, kes on olnud, tulevad tagasi või nemad räägivad teistele inimestele, kes siis tulevad ja see on tegelikult kõige parem turundus. Nii et selle kliendi, nii-öelda klienditeenuse kvaliteedi hoidmine on tegelikult ka väga suur turunduse osa. Ja aja karda ei see, et me tihti kardame nagu inimestega ühendust võtta sotsiaalmeedia kaudu või me kardame, et nad vaatavad, et me oleme liiga peale tükkivad või korrutame ennast liiga palju või siis mida iganes, et tegelikult ei ole mõtet karta seda. Et olgu, mõned inimesed ütlevad ei, mõned koostööpartnerid ütlevad ei, mõned kliendid ütlevad ei, aga väga palju kindlasti tuleb ka neid jaasid. Ja kui väga palju on eisid, siis järjekordselt tuleb endaks küsida, et mida me teeme valesti. Et selle osa nagu kõige suurem punkt on see, et siis sotsiaalmeedia ongi see võimalus, kuidas klientidena jõuda see dialoogi loomise võimalus. Mida peab meeles pidama ja kuidas turundust väike ettevõtjana kõige efektiivsemalt teha? Mulle väga meeldib see mõte, et turundus on nagu maraton. Ja iga rada on erinev, nii et järjekordselt, et me peame nagu mõtlema, mis on see meie rada. Ja kindlasti on väga hea kuulata inimeste nõuandeid, küsida, rääkida inimestega ja nii edasi. Aga samas mitte keegi ei tea täpselt sinu teadmisi, sinu nii-öelda tagapõhja, sinu võimalusi, sinu ideid. Nii et tegelikult mitte keegi ei saa ka sulle öelda täpselt, kuidas ja mida teha. Sest ka maailm on pidevas muutumises ja kui me mõtleme inimestena, et me saame kõike kontrollida, me ei saa. Ja samamoodi me ei saa ka kontrollida oma ettevõtte nii-öelda edu või ebaedu või turundust ja turunduse edu ja ebaedu. Et me peame lihtsalt uskuma ja midagi välja panema ja vaatama selle tagasiside kaudu, mis seal siis tuleb ja vastavalt sellele nii-öelda optimeerima oma niiga tooteid teenust kui ka turundust. Nii et iga rada on erinev, hoia oma rada. Valmistu, et tegelikult mulle väga meeldib, esiteks mulle on väga keskkonnasõbralik niigi, aga mulle meeldib ka mõelda keskkonnasõbralikuse peale, kui me turundusest räägime. Et pole mõtet panna tegelikult, eriti just väike ettevõtjana, et tegelikult ei ole vajadus panna kogu oma energiate raha ja aega magama selliste one-off väikeste projektide peale. Et tegelikult kõige parem ongi võib-olla mõelda ka selle, et kui sa oled juba raha ja aega energiat kulutanud, ütleme, photoshootile, kuidas sa saad seda photoshooti kasutada võimalikult palju, iga nurgalt, võib-olla sa teed behind the scenes video samal ajal, mida sa saad mitmeid kordi kasutada, sa saad seda kasutada erinevates sotsiaalkanalites, sa saad seda sama photoshooti tegelikult kasutada ka väga-väga pikalt, sa ei pea kõiki neid pilte panema korraga ühe kuu jooksul ülesse, vaid ma tõesti soovitan nagu võib-olla teha paar photoshooti ja sa kasutad neid võib-olla aasta aega isegi. Samamoodi näiteks, kui on erinevaid offline üritused, laadad, messid, mida iganes, millest siis võib-olla sa võtad osa, et kuidas kasutada seda nagu offline eventi ka milleski selliseks, mida sa saad onlineis kasutada. Kas seal teha võib-olla intervjuusid
väiksed intervjuusid inimestega, teha Instagram live ja Facebook live ja mida iganes. Nagu kogu aeg mõelda, kuidas võimalikult efektiivselt kasutada iga võimaliku turundus, nii-öelda taktikat või turundus võimalust, mida sa teed, et see taaskasutus just, et kuidas me saame kasutada neid samu materjale, mida me oleme endale nii-öelda tootnud turunduse jaoks, kuidas me saame neid kasutada võimalikult palju, võimalikult pikalt, võimalikult palju erinevates kanalites, et kohe mõelda see juba ette, juba kui me hakkame fotograafiga rääkima, juba räägime ära, et me tahame neid kasutada neljas erinevas formaadis, erinevates kanalites, erinevate pikkustega ja nii edasi. Et see ongi nagu see nii-öelda taaskasutus ja see, mis tekitab selle nii-öelda null kulu. Võib-olla algul ei ole null kulu, aga see on nagu ringluses pidevalt. Et me saame ka turundust hoida jätkusuutlikuna. Ja kvaliteet ka kardinate taga, et see on tegelikult üks väga, väga oluline punkt, mida ma nii palju just kuulen väike ettevõtjate poolt, et üritatakse kõike teha võimalikult vähest väikese eelarvega ja võimalikult odavalt ja võimalikult tasuta isegi ja nagu oma niisi põlveotsas nii-öelda. Ja loomulikult ma saan täiesti aru, et väike ettevõtjana ongi, kõik võimalused on piiratud, võib-olla kontakt ei ole ja nii edasi, aga samas ma väga soovitaks mõelda läbi see, et võib-olla kasutada eri, nagu vähem asju, võib-olla kasutada korraga vähem kanaleid, aga tõesti teha seda kvaliteetselt. Ja ma tõesti enda kogemusest ka ettevõtjana räägin, et mõttekam on tegelikult võib-olla palgata inimene, kes töötab sinu jaoks 5 tundi kuus, kui see, et sul on ütleme täis tööajaga praktikant, keda sa pead ise välja õpetama, kes ei ole sul võib-olla selline tugi, et ta saaksin tegelikult viia sellele järgmisele nii-öelda levelile. Samal ajal kui keegi, kellel on tõeline kogemus, kellel on kontaktid ja nii-öelda see pagas olemas, saab sind ka selle 5 tunniga juba viia kõrgemale, kui siis nii-öelda see praktikant üliõpilane terve kuuga. Aga samal ajal kõik on erinevad ja ma ei ütle, et ei tohiks praktikanti võtta, ei tohiks kasutada, et meil on kõigil on erinevad tootlid ja erinevad, mida me teeme, et me saame ikkul kasutada nii-öelda erinevate alade jaoks, erinevate funksioonide jaoks oma ettevõttes, aga just kui me räägime turundusest, see kogemus ja kontaktid on tegelikult väga-väga olulised, et ma väga soovitan tõesti leida kõige-kõige kvaliteetsemad fotograafid, videograafid, disainerid ja mentorid, sest sa tõeliselt paned oma nagu tugeva selle fundamendi oma ettevõttele just sellega. Ja järjekordselt sa saad seda materjali ja neid kontakte ja need jäävad sulle. Sa saad neid kasutada väga-väga pikalt ja sa jõuad palju kiiremini soovitud tulemuseni. Samamoodi tehnoloogia, et väga tihti ma kuulen, et ei taheta nii-öelda raisata siis eelarvet või raha erinevate platformide kasutamiseks. Tavaliselt need platformid tulevad nii-öelda subscription modeliga, et me siis maksame nii-öelda kas siis kord aastas või kord kuus. Ja need rahad tegelikult ei ole väga suured, millest me räägime, aga siiski väike ettevõtine on tihti nagu see küsimus, et on see ikkagi vajalik. Et äkki ma saan ikkagi tasuta teha. Jah, tasuta saab, aga see võti on selles, et me peame tegelikult mõtlema enda jaoks välja, kuidas me saame nii-öelda enda aega säästa ja võimalikult palju automatiseerida, võimalikult efektiivselt töötada. Ja sellised platformid tegelikult annavad meile väga suure nii-öelda aja säästu, kuna neid on väga kerge kasutada, nad näevad väga head välja ja nad tegelikult ei võta eelarvest, nad ei tee tegelikult eelarvest sellist auku. Nii et ma väga soovitan kasutada selliseid platforme. Siin on ma tõeliselt paar näidet nagu Flowdesk, e-mailide jaoks, mis on võib-olla kallim veidi kui MailChimp, mida väga paljud kasutavad, aga samas ta näeb disaini poolest niivõrd palju professionaalsem välja, seda on nii palju kergem kasutada, et sa tõesti väga palju säästad järjekordselt natuke pikemas perspektiivis oma enda aega, oma enda närve ja samamoodi ka sa lood selle kuvandi, sa lood selle visuaalse identiteedi niivõrd palju efektiivsemalt. Sotsiaalmeedia platformidest rääkides, et ma ei räägi siis nüüd Instagramist ja nii-öelda selle front-end platformidest, vaid just back-end, et kuidas siis sotsiaalmeediat hallata ja manageerida, kuhu seda sisu luua. Et järjekordselt mina kasutan kõik klientide jaoks Laterit, aga tänapäeval on neid nii palju uusi pidevalt tulemas, et selles mõttes tulekski nagu
olla avatud ja luua endale see pilt, et mida saaks kasutada ja kuidas saaks oma enda tööd, oma enda nii-öelda aega efektiivsemalt kasutada. Et ära karda algselt sellised väikseid investeeringud teha, sest see tõesti viib sind palju, palju kiiremini sihile. Ja see on siis minu poolt kõik selle ettekandega, et ma loodan, et need punktid või need mõtted või ideed, mis ma siis olen aastate jooksul kogunud, on kasulikud olnud. Et on mõned küsimused siin ka, et ma vaatan, kas ma oskan nendest midagi aidata. Aha, TikTok, see on väga põnev küsimus. Kas TikTok on tuleviku trend, kuidas noori püüda? Noortele suunatud infod on väga suur, mis oleks parim kanal. Ma isiklikult TikTokiga ei tööta. Kindlasti see on väga palju tuleviku trend. Ma isegi ütleks, et ta on tuleviku trend. Ta on juba olemas, ta on juba siin praegu. Ja väga palju noori kindlasti on TikTokis. Et ma arvan, et siin kohal tulebki väga täpselt enda jaoks alati mõelda, et kus sinu publik on, kus on need inimesed, keda sa tegelikult tahad püüda ja kas need noored, ütleme ka siis mis noored, kas need on Eesti noored, kas need on välismaa noored, et me peame teadma, kus need inimesed, kus need noored, kus see nii-öelda target market parajasti pesitseb ja sinna minema. Et mõtetu on siis jah, noori püüda, ütleme LinkedInis, sest või Twitteris, et väga tihti nad ei ole seal. Et kindlasti sel puhul tuleb mõelda ja ka teha nagu see tururingut ja tõesti lugeda ja vaadata, et millises kanalis sinu target market parajasti on. Ja järjekordselt tuleb ka avatud olla, sest see kanal võib väga tihti muutuda, see võib väga kiirelt muutuda. Nii et võib-olla tõesti TikTok on sel puhul üks parimaid. Olgu, aga meil on tegelikult ka väga huvitav paneel, et me saame rääkida erinevate ettevõtetega, kes on siis kas alustanud või juba töötavad ja ma arvan, et nemad saavad nagu omalt poolt rääkida samamoodi, mis on just nende mõtted ja nende nii-öelda edulood ja nende challenge'id olnud ja saate võib-olla sealt natuke rohkem veel kasu, et kas ise samu viigu mitte korrata või siis just nii-öelda nende edulugudest inspireeritud olla. Et ma siis kutsuks erinevad inimesed siia. Et esimesena siis kutsuksime Katariina Papi Ringkarbist. Tere, Katariina. Ja siis meil on Andres Luidre, Ruudi Cakes. Tere. Tere. Ja kolmandaks väikeettevõtjate esindajaks, siis meil on Ele Metsalu Pilvekesest. Tere. Tere. Ja siis meil on ka nii-öelda avalikussektorist, aga ka ettevõtluskogemustega Berit Krossberg Smithist. Tere. Tere, tere. Nii, tere tulemast siis kõigile, et ma loodan, et me saame koos võib-olla natuke jagada ja nii-öelda vaadata siis neid tagamaid, et mis on teie kogemus olnud nii-öelda väike ettevõtjana. Ja esimene küsimus võib-olla olekski see, et millised nii-öelda strateegiad või taktikad sinu arvates on kindlasti väga olulised ettevõtjale, väike ettevõtjale just, alustavale väike ettevõtjale ja milliseid võib-olla ei peaks tegema. Ja võib-olla äkki räägid ka mõne sõnaga alustuseks siis enda nii-öelda sellest ettevõttest, mida sa teed, mida sa toodad, mis teenus on. Et Katariina. Ja tere. Meie, ma alustan siis tagant poolt, et mida me teeme. Meil on siis sellised toredad karbid ja topsid, et me loome võrgustiku korduskasutatavate toidukarpide joogitopside võrgustiku, et vähendada siis ühe korra pakenditest tekivad prügi. Ja see sai alguse see ettevõtte lihtsalt selle pärast, et väga keskkonnateadlike inimestena lihtsalt see prügi viskas üle või noh, siia maani viskab, et tahtsime mingisugust lahendus sellele pakkuda.
Ja vastus sinu teisele või esimesele küsimusele siis, et mis on need strateegiad, et noh, minu mõelest tuleks võib-olla läbi mõelda, et mida, mis on see, mida sina tahad teha, et kui nüüd rääkida turundusest on ju, siis mina tean, et kui ma pean võtma seal Instagrami kätte ja hakkama neid storiesid tegema, siis ma lähen juba natukene ärevaks ja mulle ei meeldi seda teha. Ma tahan rääkida inimestele sellest pakendiprobleemist ja ma tahan nagu seda niipidi nagu suhelda inimestega. Et siis meie jaoks, kui me alustasime, siis me isegi lausa mõtlesime, et me äkki me ei tee seda sotsiaalmeediat, mis oleks, kui ei teeks. Aga noh, me päris kiiresti saime aru, et ilma selleta vist ikkagi ei saa. Ja me lihtsalt väga algusest peale ikkagi võtsime endale inimese, kes sellega meid aitab. Ja see on tõesti väga hea otsus olnud, et ma saan ise keskenduda sellele, mida ma tahan teha ja mis on ka nagu väga oluline, et ma saan delegeerida selle sotsiaalmeedia ja turunduse poole kellegile, kes oskab seda palju paremini kui mina. Mm-hmm. Ja siis võib-olla veel seda, et mis nagu on kuidagi tulemust olnud, et me nagu alustava ettevõttena, me oleme kuskil pool aastat ainult tegutsenud, et tegelikult on väga ootamatu olnud see, milline postitus on nagu kuidagi edu toonud või mis on inimestele meeldinud, et see ei ole üldse, see kõige edukam ei ole olnud üldse mingisugune väga läbimõeldud, hästi põhjalik, palju raha alla pandud, et lihtsalt ilmselt õige hetk ja õige koht ja nii ta tuli. Jaa, no sotsiaalmeid ongi misteerium. Jaa, täpselt, et nagu jah, täielik. Mm. Kas on ka midagi sellist olnud, mida sa ei teeks või mida sa soovitaks mitte kindlasti teha väike ettevõtjana? Mida sa võib-olla ise tegid ja nüüd mõtled, et oleks minu tegemata jätta? No selles mõttes, et ma arvan, me oleme ikkagi, noh, ma just mõtlen, et kas võiks ju olla olemata, et me ei võta äkki seda spetsialist, on, et oleks võib-olla ise nagu nullist teinud ja võib-olla midagi raha säästnud, aga ma ikkagi ütle seda, et me oleme väga rahul sellega, et me võtsime selle spetsialisti ja noh, olemegi otsustanud, et meil on vaja siis kuskilt lihtsalt raha juurde otsida, uh-huh. et tasuda sellele inimesele, kes teab, mida ta teeb, arvestades seda, et tänapäeval ikkagi, noh, kui sind ei ole seal sotsiaalmeedias, sind lihtsalt ei olegi olemas. Mm-hmm. Et kui see on nagu nii oluline, et võib-olla jah, õnneks me tegime selle otsus, et peab ikkagi see sotsiaalmeedia olema, on ju, et jah, ühesõnaga, et mõelda läbi, mis on sinu tugevused ja nõrkused ja vastavalt sellele teha see otsus, et kui sa nagu nii oled väga selline sotsiaalmeedia inimene ja teed ja möllad seal on, et siis miks mitte seda ise teha, kui see tuleb nii-öelda mööda minnes, hashtagid värgid on, aga kui sa pead nagu tund aega selle ühe stooriga tegelema, siis see ei ole mõistlik ajakasutus on. Jah, see ei olegi täpselt see, millest ma rääksin, et see ei ole see aja ja energia efektiivne kasutus. Mm-hmm. Ja samal ajal ma läheks kohe Andrese juurde ruudikeiksest, kellele väga meeldib sotsiaalmeedia. Et äkki sa ka kõigepealt tegelikult paar sõnaga ütled, et mida sa teed, mis on ruudikeiks ja siis ka nii-öelda avad natuke seda, et mida sinu mõelest väike ettevõtja peaks kindlasti tegema, siis võib-olla mida mitte? No Rudy Cakes on siis koertele mõeldud tordid ja idee tuli sellest, et mu end või kui ma võtsin endale koera ja kui tal tuli sünnipäev, siis tahtsin talle torti kinkida, aga mitte keegi neid ei teinud ja siis natuke seedisin ja siis mõtlesin, et võiks niisugust asja hakata tegema. Mis on ka võib-olla miinus, kuna nii-öelda teed pole ette tehtud ja sa pead täiesti nullist looma selle nii-öelda turu, on ju. Ja, aga kuna ma olen ise nagu video- ja turundustaustaga, siis ma arvan, et võib-olla küllalki minul tuleb see suht lihtsalt. Jälgijaid on juba päris palju tund selle lühiks ajaga, aga noh, ikka mõtled üle, et või ma olen lülitanud selle välja, et sa ei mõtle üle, et noh, kuna esiteks sa oled ikkagi suhteliselt väike firma, on ju, iga päev midagi, minu point on see, et ma iga päev midagi postitan, midagi teen ja kui läheb valesti, siis läheb, eks noh, sealt ei juhtu midagi, kas ühe päevaga on tegelikult juba unustatud, inimestel on muu elu ka, on ju, lihtsalt niisugune järjepidavus
ja lihtsalt nagu teha. Ja kui näed mingi asi, noh, mis ma avastasin, oligi, et algus ma panin ainult tortide pilte näiteks, siis hakkasin koertega tortide pilte panema, see tuli laike rohkem, siis ma panen nagu 50-50, et 50% koogipilte ja siis koerte pilte, niimoodi nagu mängin. Et see tuleb katsetamist käigus, ma arvan, et see oli... Pane enda pilt, siis läheb veel. enda koera ja tordi. Ja enda koera tordi. Karta ei, ma arvan, et ei tohi, noh, läheb midagi vales, siis läheb, et noh, uuesti ja nii ongi. Story, ma arvan, et sinu story kustub ära ruttu ju. Ja. 24 tundi ja siis on läinud. Ja ma arvan, et sinu puhul on muidugi ka see väga lahe asi, et inimesed väga suhestuvad siis koerte, kasside, nii-öelda loomadega ja siis on lapsed ja beebid ja sellised. Et see mõttes sul on nagu kohe olemas, et sa ei pea isegi välja mõtlema või kuskilt otsima midagi, et sinu... Mis ma nagu mõtlen, noh, ma ütlen, tegelikult sotsiaalmeedia või Facebook ja Instagram tegelikult on väga olulised, sest algus, ütleme, et pool aastat aasta ma ainult müüsin nagu läbi Facebooki ja Instagrami, mul ei olnud e-poodi mitte midagi ja ta läks nagu suht kiiresti kasvas. Ja aga praegu ma pigem mõtlen välja just mingisuguseid, just tegime Eesti otsib superkoera, kus oli koerte muffini võistlus, seal käis mingi 120 koera kohal, et just mingi niisuguseid teisi üritusi sinna kõrvale, et need on nagu äge teha ja niisugune huvitav. Et niisuguseid mingid asju, mida sa saad siduda enda selle valdkonnaga ja niisuguseid asju teha. Kas on ka midagi sellist, mida sa soovitaks mitte teha või sa nagu enda kogemuse põhjal mõtle, et okei, et seda ma võib-olla ei teeks, just kui turundusest rääkida? Kui ma lähtun nagu enda seisukohast, siis mina nagu otseselt müüja ei taha. Et kui su toode on nagu piisavalt hea, siis ta müüb ennast ise ja et hakkate inimestele peale suruma, et oska. Niisugust asja ma ei taha teha. Ja ma arvan, mingil määral see on nagu vale, et inimesed saavad aru, mis on hea ja ostavad ja kui ei ole hea, siis ei ostata. Jah. Väga hea, aitäh sulle. Aga lähme siis Ele juurde pilvekesest. Et järjekordselt, et äkki räägid paari sõnaga, mida sa teed ja siis sama küsimus ka sulle. Mis on siis need tegevused või taktikad, mida kindlasti väike ettevõtjana sa soovitaks teha ja milliseid võib-olla siis mitte? Kõigepealt tere, jah, et ma istun niisama siin jopega nagu mühakas on ju ja ma tõuse püsti. Meil on siis ülerõivad peamiselt Shoftshell, emaga koos Kesk-Eestis Järvamaal tegutseme ja tegelikult sai alguse see lasterõivastest või noh lapse vajadusest tegelikult minu lapse sünniga, aga siis see kujunes kuidagi niimoodi välja, et siis tahtsid juba emmed matchi või parkasid ja nii edasi, et sealt see nagu tuli, et just naersime, et issid ka juba suruvad, et on vaja, et me oleme sinna poole siis ka teel. Aga ettevõtjana siis, mida ma teeks või mida ma ei teeks, et minu jaoks hästi oluline on see, et tuleb välja selgitada mingi probleem või murekoht, mida sa kliendil lahendad. Ehk siis minul endal oligi konkreetselt see, et lapsega mul oli igal hooajal vaja uut kombekat ja see tekitas minus kui noores emas väga palju stressi. Ma mõtlesin, miks ma pean neid kombekaid nii palju ostma, miks ma pean raha nii palju raiskama, miks ma pean keskkonda saastama ja sealt see idee tekis. Ehk siis ma lahendasin mingi mure ja ma olin kindel, et ka teistel emmedel on samasugused mured. Ja kindlasti on see, et ei ole mõtet teha, nagu sa ise kütsid, et pole mõtet olla koopiamasin. Ehk siis mõtle välja midagi, millega sa väga-väga eristud, et meil ongi omad nii-öelda need praktilisuse ja disaini elementid, siis millega me väga palju eristume, et nagu kõik kohe teavad, et see on pilveke. Ja mis siis veel? Võib-olla ongi jah, et kuidas, mis on mul jooks kokku praegu? Et kas on midagi, mida võib-olla sa mitte? Võt meelde tuli, et pildikeel ja kõik see kuva on nagu üldse brändist, et sa ise seisad selle brändi taga hästi tugevalt, et kõik siis teavad, et milline on su brändikeel, milline on sinu sõnakasutus, milline on su sotsiaalmeediasse pildid, postitused, kõik, et kõik oskaks seda seostada. Nii meelde tuli. Väga hea. Aga see on ka midagi sellist, mida sa siis nagu ei teeks või soovitaks mitte teha? No minu jaoks kõige suurem stressiallikas oli võib-olla see, et hästi palju infot oli, käisin hästi palju koolitustel, igasugused loengud, hästi palju nagu teadmisi ja siis oli selline tunne, et mul on selline to-do list, et mida ma nagu eluses juba ära teha, et see tekitas hästi palju stressi, et pigem nagu võtta võib-olla rahulikumalt, et sa ei pea
nii kiiresti tormama selle arenguga, et õnneks mul on ema ka selline, kellel on nagu ettevõtluskogemust juba pikalt ja siis tema nagu sikutas mind kogu aeg sealt pilvede pealt, kuule ele tule nüüd natuke rahulikumaks, et ma tahtsin kohe minna. Et vahest on nagu siuke kindlam ja aeglasem areng parem kui see kiire ja see, et sa paned pea ees ei tea kuhu. Et ongi jah see pigem, et ei tasu kiirustada, ei tasu üle stressata ja teine asja kindlasti, et mitte võrrelda ennast teistega, sellepärast, et sotsiaalmeedias tundub kohati, et issand kõikidel brändidel on nii kõva see turundustrateegia, kõik on nii hästi ja neil on nii ilus see pildikeel ja mis iganes kõik jutud on, aga tegelikult nad muretsevad ja täpselt samamoodi, neil on samasugused mured ja probleemid ja takistused nagu meil kõigil. Ja ma arvan, et see on väga hea punkt, mis sa välja tõid ka see, et väike ettevõtjana eriti peab aru saama, et sina oled oma enda kõige suurem, oma firma kõige suurem asset. Ja kuidas sa nii-öelda enda eest hoolitsed, et see oleks umbes sama, et sul on mingi ütleme miljoni eurone masin, et ka sa tõesti viskad kuhugi nurka ja hoolitse ja paned nagu 24-7 kogu aeg töötama või samamoodi, et sa tegelikult pead väga palju just mitte nii-öelda läbi põlema liiga kiiresti, sellepärast, et sul on nii palju teha kogu aeg, et tõesti tõmmata natukene aega maha ja mõelda, et work smarter nii-öelda. Jah, väike ettevõtjate kõige suurem probleem ongi tavaliselt see, et põletakse kiiresti läbi sellepärast, et kõike tahetakse ise teha ja ongi see, et ressurssi ei ole nagu, et seda korraliku tiimi kohe alguses kokku panna ja kuidagi see jooksum saamine on hästi keeruline. Jah, et enda füüsilise vahimse jaolu eest tuleb väga palju hoolitseda. See on oluline. Aitäh, Hele! Ja siis läheks Periti juurde, et ehk sa ka räägid natuke, et kus sa tuled ja ka siis seda, et mis on nagu sinu kogemuse põhjal võib-olla need asjad, mida peaks tegema väike ettevõtjana ja mida siis mitte. Tere ja aitäh kutsumast! Kus ma tulen? Ma tulen Mustamelt, Tehnopolist, kus asub siis MITI, siis Siseministeeriumi infotehnoloogia arenduskeskus, ehk siis ma tulen avalikust sektorist hetkel ja teen seal tööandja turundust. Aga võib-olla ongi, et miks ma räägin siin avalikust sektorist, et see on ju suur ja mis ma siin räägin on ju, aga et mul on ka erasektori kogemus ja on ka väike ettevõtluse kogemus olemas ja siis ma täna mõtlesin ka, et mis siis nagu ühist on ja mis on ja erisugust, aga tegelikult ju ei olegi väga. Et see on ju üks sama audience, kellega me räägime, et loomulikult seda ma arvan kõik teame, et me peame teadma, kellele me seda teeme, aga ma ja turundus on ka selline, et jah, me seda käime õppimas, nagu sa ütlesid, et sa käisid koolitustel, et nüüd ma pean tegema selle koolituse, ma pean õppima Facebooki koolituse, ma pean õppima SEO koolituse, et ma pean kõik teadma, et siis ma lähen nüüd tegema seda äri. Ei, ma arvan, et kõik peitub siin sinus endas sees, et selles mõttes mina juba ostsin kõik need kolm toodat siin ära täna praegu. Et seal taga, kui me rääkisime või võrgustusime, ma kuulasin seda lugu, sinu probleem või mure, et su lapsel ei ole ruudi, koer ja just taaskustus, ma juba ostan sul kohe need kausid ka. Aga ehk siis ma hakkasin ostma need toodat alles siis ära, kui ma kuulsin päris lugu ja seda siirust ja seda inimest seal taga. Ehk siis, et minu nagu nõuanded ja kogemused on enne kõike ka suures ettevõttes on see, et kui see taha tuleb päris lugu ja see siiras inimene, see siiras hing ja see siiras lugu, seda kõike seda mulaaži, mida me siin näeme ja et seda juba räägitakse ka, et inimestel on tekinud selline banner blindless, et nad juba oskavad seda eristada, seda reklaami, seda sloganit, seda ülemakstud, no ma nimetan seda sõna otsus mõttes vahepeal ülemakstud reklaami, juba oskavad eristada päris siirusest. Ja ka toodete puhul, et tegin ka ise suures ettevõttes, tegin ühe video, oleks võinud maksta teha sellise high-tech video kuskilt ja oleks võinud teha mis iganes. Aga ma tegin, et ise filmisin üles, klippi jooksin mööda kontorit, käsi värises, inimestel läksid sõnad sassi ja see video müüs nii hästi. Aha, et suur ettevõtte julges ka teha nii, aha, seal on ka nagu tegelikult päris inimesed. Ehk siis nagu minus see siirus loeb praegu, inimesed tahavad teada, kellega nad mida ostavad ja mis mille pärast ja mille tõttu ja mis see lugu taga on, miks sina teed neid taaskasutavad karpe, miks ruutil ja miks kordel on vaja ka äkki ägedaid kooke ja miks lastel ja emadel on tore. Et seda tahetaks osta, et just seda siirust hoida ja loomulikult ka see, mida ma näen, et tihti peale oma ideedega kompu jäetakse, et mul on hästi palju raha vaja. Et ei,
turundust mina ei oska, mina olen siiamaani ainult, et mina seda ei oska, et see ei ole minu maa. Et ma olen jällegi kogemus, ilma rahata tulevad õiged ideed alles. Et võt, sealt tuleb, et kui nälg on majas, küll siis tuleb ide. et ilma rahata samuti, et sul ei ole vaja turundustiimi. Ja et ole endas kindel, mis probleemi sa tahad lahendada. Ära vaata, kui palju on sinu konkurentil laike. Neid laike saab ka osta sinna igale platvormile ja saab igas häkkidega teha. Seda ei ole oluline. Et ole oma endas idees kindel, ära võrd ennast, nagu sa ütlesid keegi teisega. See on põhiline. Ole sest kindel, vii edasi ja võrgustu samamoodi. Lihtsalt võrgustu. Et näiteks täna teete juba ise endale turundust, samamoodi me juba, sul tekisid siit kliendid, seal tekid kliendid, ei ole siiras. Ja et ma arvan, need on nagu peamised asjad, millest saab välja lugeda seda, et mida tee ja mida ära tee. Et ära jää sinna oma ideega kimpu, ole endas kindel ja mine lihtsalt edasi ja räägi endast nii, nagu sa oled. Jaa, aitäh Perit, ma täiesti nõustun sinu ka 100% ja tänapäeval ongi tegelikult see, et isegi kui sa ole graafiline disainer, isegi kui sa nii-öelda ei ole sotsiaalmeedia ekspert või fotograaf või videograaf, et tegelikult need võimalused on olemas. Et ma teen ise ka väga palju graafilist disaini, ma pole iialgi seda õppinud, ma ei kutsu ennast graafiliseks disaineriks, aga on olemas platform nagu Canva ja nii edasi, mida ma arvan, me kõik oleme kasutanud üht või teist moodi, et tõesti nagu need võimalused on niivõrd palju teistsugused, et me ei pea olema professionaalid, et tegelikult teha siiski nagu nii-öelda semi-professional siis turundust, jah. Väga hea. Just võibolla ongi jah see, et kas ma pean nüüd võtma kohe reklaamiagentuuri, hakkan googelda reklaamiagentuur, siis nüüd ma pean võtma. Ei, et võibolla selle samamoodi võrgustumises keegi, kes samamoodi alustab näiteks, et väga lihtsalt suhtle võrgustu, et see on. Jah, et andekad inimesi on väga palju. Jah. Tõesti ei räägi proaktiivselt. Väga hea. Olgu, aga mu järgmine küsimus tegelikult oleks väga positiivsust süssida veel, et mis on selline üks tõeline edulugu või tõeline selline moment, kus sa mõtlesid, et jess, et see nipp või see strateegia või see taktika töötas tõeliselt hästi ja tõi võibolla kõvasti rohkem nii-öelda tulu või tagasisidat, kui sa isegi arvata oleks osanud. Et ma tuleks siia Katariina öelda tagasi siis. Jaa, noh, ma korra alguses juba mainisin, et meil see üks postitus on see nii olnud siia maanis ja kõige edukam ja see oli siis sellel hetkel, kui me viisime esimesed karbid esimesse restorani, ema tegi mul mingi, noh, kuidas ta tegi, suvalt mingi klippi on ju ja panime üles ja noh, täiesti ebaprofessionaalne ja saime selle postituse peale 27 000 laiki, nüüd ma olen aru saanud, et see oli päris hästi ja noh, oligi see täiesti nagu ootamatu, me midagi ei planeerinud ja võibolla see oligi see, et see nagu siirus on ju, et näed, ma ise olengi siin selle restorani ees selle kastitäiega ja nüüd me hakkame siin seda prügi vähendama on ju, et nüüd läks lahti, et jah. Ja noh, mul juba tekkus, kui sa rääkis, siis mul tekkis juba igast toredeid mõtteid. Sest täpselt samamoodi meil on olnud nagu, et appi, et kuidas, mis ettevõte me oleme, kui meil pole siin kommunikatsiooni firmat ja kuidas me saame on ju. Aga tundub, et saab vist ka. Ja ringkarbil on ikkagi suhteliselt kiiresti väga hästi läinud ka just võibolla nii-öelda tänu sinu selle võrgustamisoskusele. Jah, no eks seal vist ongi see, et ma nagu olen ise, see teema on minu jaoks enda jaoks nagu nii oluline või noh, tegelikult nüüd kõikid jaoks, kes me seal tiimis oleme, on ju, et me alustasime mina, mu õde ja mu ema, kolm maailmapäästjat on ju, aga suhteliselt kiiresti tulid meie juurde ikkagi samasugused entusiastid, kellele samamoodi see probleem on ülioluline ja on valmis nagu panustama ja noh, miks see nagu kiiresti võibolla on meil nagu oleme nii-öelda pilti tulnud on see, et noh, ilmselgelt see ei ole ainult meie probleem, et seal eriti COVIDiga nagu kõik said aru, et noh, see kui sa tellid selle toidu voldiga, sul on sekundiga prügikast täis. Eestis neid ükskõik on ta biolagunev, on ta see tavaline vahtlast, et vahet ei ole, kõik jõuab ühte kohta, midagi ümber ei töödelda, et selles mõttes on see nagu nii ilmselge probleem,
mida peab lahendama, sest noh, muidu nagu pole meil enam siin eriti ei jää midagi järgi. Nii et koroona oli väga hea turundus nii-öelda abi. Ja me kirume, et me nagu varem ei alustanud, et me jäime natukene nagu hiljaks, aga noh, oleks on oleks. No. Aitäh, Katariina. Ja Andres, mis on sinul võib-olla siis see üks? Kas oli midagi sellest üllatavat, mingisugune tõeline edulugu, mis sa panid välja ja... Kõik on nagu suht stabiilselt üles joonde läinud, aga ma tooks võib-olla võrdluses, et kui, ma ei mäleta enam nüüd seda postitust, aga mis ma ossin näiteks raadioreklaami umbes 1000 euro eest, seal tuli mingi 6000 vaatamist umbes ja tegin ise niisuguse mingi tavalise video nii-öelda, noh, küllaki sarnane postitus, aga lihtsalt lasin Facebooki nagu jooks, ma jagasin igale poole ja seal tuli ka cirka 6000, ma ei mäleta, võibolla pain mingi 10-20 euri nii-öelda seda turundusraha sinna sisse, et see võibolla, et ei tasu nagu üle innata mingid, noh, selle Facebooki ja Instagram, või ala innata Facebooki ja Instagrami võimu ja üle innata siis raadio või televõimu nii-öelda, et... Et raha eest kõik ei saa? See on nii õnne küsimus, ma arvan, turunduses, et üks äge näid oli ka, et teed enda arust mingi üliägeda pildi, vaad selle üles mõtled, et sealt nüüd hakkab laike tulema ja siis teed mingi teise pildi, mis on nüüdkene, ei ole nii äge enda arvateseks ja siis see saab, ma ei tea, 10 korda rohkem neid laike. Et see kunagi ei tea, mis see nagu töötab ja ei tööta, ma arvan. Reegleid ei ole. Ma arvan, et see ongi võibolla see point, et miks ei ole mõtet nagu liiga palju stressata seda, et õppida mingisuguseid väga kindlasti teigeid, kuna tõesti reegleid selles mõttes ei ole. Et me kunagi ei tea isegi mina, nii palju kui ma olen teinud sotsiaalmeediat erinevate klientide ja inimeste jaoks, et ma siia maani ei tea täpselt, miks mingisugune asi töötub ja miks ei tööta, kuna seal on nii palju erinevaid aspekte ja nii palju erinevaid faktoreid, mille peale mõelda aeg, mille sa postitad, ükskõik seal on nagu nii palju, see on õnne mäng. Väga palju, et see on nagu väga palju see loto. Ütleme, et turu nagu, kui sa võtta nii-öelda, kui sa tahad nagu kindla peale minna, siis just selle Eesti otsib superkoera, sellega näiteks olime siin õhtu saates, et kui sa ikkagi võtad mingi top asjad, mis on nagu topis, noh, sealt sa tõenäoliselt saad väga suure niisuguse kajastuse, aga üldjuhul sellest sa pead maksma ka nagu päris palju. Et need on niisugused, kui sa tahad enam vähem nagu kindla peale minna. Aga sotsiaalmeedias on midagi kindlab pole. Jah, et lihtsalt tuleb teha jätkuvalt. Väga hea, aitäh. Ele? Minu kogemused on niimoodi, et minu jaoks oli hästi üllatav see, kuidas mõjuisikutega koostöö nagu nii hullult toimib. Noh, oleneb muidugi mõjuisikust, et... Ühe kaudu tuleb seal mega palju osta ja need asja teise kaudu mitte, et sa peadki nagu katsetama, et kes on need ustava fännibaasiga nii-öelda mõjuisikud, aga selle tulemusena ma olenki aru saanud, et see inimesele see sõnaline soovitus, suusõnaline soovitus, et see on nagu... Oleks eluses uskund, et see nagu nii hästi toimib, et tegelikult pilvekesega ma ju alustsingi niimoodi, et me umblesime emmega esimesed 6 kombekat valmis ja siis hakkasime Facebookis toppima igaste gruppi, et keegi ei taha ostama, et vaatame, mulle siuke kombekas on ja tänaseks päevaks on siis e-pood ja seal on nagu päris palju tellimusi ja päris nagu võime öelda, et meil on see lüüks aega päris hästi läinud, et aga see tekiski kõik sellest, et mu enda sõbrad, siis Facebookis need kliendid, nad ostsid, nad kõndsid nendega ringi, inimesed panid tähele, küsiti. Meil on nagu praegu ka sellised kogemusi, et ema ja tädi läksid just poodi nende parkadega ja mingi tädike tuli, issa, kus see saite, nii ilus, ma tahan ka, onju. Ja siis, et noh, see väline, see toode ise, nagu sütsid vaata, et see toode peab olema selline, et ta nagu tõmbab pilku ja ta müüb ja et see inimene soovitab teda, et see hea sõna seal taga, et see on nagu täiesti siuke toimib ikka mega hästi. Ja see ongi see siiras tagasiside, millest me rääksime. Jaa. On sul ka võibolla mingid, või tegelikult ma küsin teistmoodi, kuna ma tean, et väga palju minu kest küsitud ja väga palju kindlasti on huvitatud sellest, et kuidas sa üldse alustad mõjuisikutega koostöö, et mida, mis seal on nagu oluline teada või kuidas need esimesed sammud nii-öelda astuda? No mina olen lihtsalt selles suhtes, et
tuimalt peale lennanud, et kirjutanudki, küsinud tere, et olen selline ettevõtte, soovid seda koostööd ja noh, lihtsalt nagu katsetanud selles suhtes, et tavaliselt noh, minu jaoks kõige parem ja soodsam on see siis, kui ma saan seda teha toodete eest, et ma ei pea eraldi midagi maksma, aga noh, paljud tänapäeval juba ka tahavad mingit lisaraha veel nende postituste ja stooride eest ja seal ongi nagu hästi palju erinevad, et vahest sa lähed nii alt, et sa annad nagu päris suure summast tooteid ja sa saad võibolla sealt, ei saa midagi põhimõtteliselt vastu, on ju. Et nagu hästi tasuks läbi mõelda need tingimused enne, mis tingimustel sa seda koostööd alustad ja millised on siis need sinu kriteeriumid ja millised on tema poolsed need vastutulekud. Et sellele tasuks mõjuisikutega koostööd tehes tähelepanu päris palju pöörata, et muidu sa võid lihtsalt pettuda. Ja kas sa oled näiteks kirjutanudki kohe lepingud nendega või ei, lihtsalt suusunaliselt? See on lihtsalt olnud suusunaliselt, jah. Et praegu mul ei ole selliseid kogemusi olnud, et ma oleks tõesti tunnud, et nüüd ma pean mingid lepinguid hakkama tegema, et nii hull, et siia maani on kõik nagu väga hästi läinud. Ja meil on brändi saadikud on ka nagu, kellele siis aegalt saadame mingid tooteid ja nad tõesti nagu väga armastavad meie brändi, nad väga hindavad seda ja nad nagu seisavad selle brändi eest ja see on nagu selline pikaajalisem koostöö kui see, et mingi paar postitust kellegiga. Ja. Et see toimib minu arust isegi nagu paremini. Ja, väga hea. Jälle see word of mouth tuleb pildile. Väga hea. Perit. No mina tahaks natuke nüüd nagu intrigeerivaks seda asja teha, sest mina arvan, et see influencer turundus, see on natuke sellises muutuvas trendis, ma arvan, et ma saan aru, kui sa teed praegu üksi ettevõtted, et sa kasvad kindlasti ja näiteks sul on varsti 10, sul on 20 tööta, et sa pead juba aegsesti tegelema sellega, et nad tegelikult saavad sinu äriideest nagu aru. Nad räägivad seda sama lugu ja nad saavad päriselt ka aru, mida te head teete. Et see on selline nagu see on selline puhas tasuta ja väga palju rohkem väärt turundus kui ükskõik, mis ostetud klikk seal Facebookis. Jällegi toon näite, et jällegi noh, ühest noh, suuremast ettevõttes, et tegime Smithis, tegime uue tööandja brändi ja et ja jällegi oli ka see, et ma võin seda välja poole teha rääkida, kui äge ongi Smith, et ma teame, kui äge see on, aga ma tahame, et ka väljast kuuleks. Ja ma võin seda teha ükskõik, mis visuaale. Ma võin võtta A, B klassi staari näitegruppist, panna rääkima, et Smith on äge, tule tööle, tema ei tööta seal, aga ma ei usu sellesse nagu. Ja siis ma võtsin, ma tegin Smithi inimestest staarid ja rääksin neid, noh, et tule ise rääki, mida sa seal tööl teed, niimoodi. Ja tulid rääkima sellest ja me tegime hästi kihti video, nagu, et miks tulles Smithi tööle ja see on, läks laiali nii, on ju, aga see töötab kahte pidi, see töötas väga hästi meil ettevõttes sees, et nad panid ise meil mõtlema, et isse, kere me teeme nii ägedat asja tegelikult nagu. Ja nad jagasid seda, ma olin selles osa, näeb, mul kolleeg oli selles osa, jagas seda. Ja väljaspoolt tuli see veel juurde, et isse, kene, et Smithis tehakse, isse, kene, et ide kaart on mul tänu Smithile käes või? Isse kõne, kui meist on 1-1-2, siis tänu Smithile tegelikult ma leitakse mind nii kiiresti üles. Et minu point on nagu see, et kui sa paned nagu oma kogukonna, on see siis sinu töötajad esiteks, oma kogukonna uskume päriselt sellest loost aru saama, siis on see tasuta turundus ja see, kui ruttu sa vaireleks saad, on hästi nagu kiire. Parane tagasi tegin ettevõttes või asutuses, kus ma töötan praegu väljakutse, et otsisime ühte tipparendajat, on ju, ja ütlesin, et jagage palun kõik seda kuulutust, nagu, et ma hüppan teie, ma hüppan, kui me saame 100 like'i või 100 sharingut, et ma hüppan jää aukude, nagu, ma sain küll 37 sharingut, on ju, aga ma jõudsin pea 8000 sellele, täpselt selles sihtgruppi, kuhu ma tahan. Ma panin raha Facebooki alla, et ma tegelikult teha uvaks, ma ei saanud isegi nii kaugele, nagu. Et oma inimene, oma see ringlusgrupp, kes jagab täpselt õigesse suunda sulle vaja, see nagu ma sain palju parem reisi nagu, et jällegi nagu õpetama kogukonda, õpetama töötajaid ja räägi seda päris asja, mis sa teed nagu. Võibolla vaidleks natuke vasta selle, kui sa lased nagu sise inimesed rääkima video, noh nagu videos on ja, et nii-öelda kui režissöörina, siis ma ütleks seda, et see inimene, kui sul veab, et sul on tõesti, kes räägib seal kaamera ees hästi ja on usutava, siis okei, aga paljudes firmades ikkagi ei ole niukest, kes oskab hästi rääkida ja sellega, noh ma arvan, sa võib panna puusse, kui sa ei võta, sest isegi häid näite, et noh saad väga odavalt võimalik saada, kes on nagu tõesti head ja mina pigem kasutaks niukseid inimesi. Ja aga seal ongi täpselt see ka, et see näitleja
tema nagu ei tea seda story't seal taga, vaata. Aga kui sul on toode, sul on lapse ema nagu see influencer, vaata, siis tema teab seda toodet, ta teab seda kogemust ja ta jagabki seda samasuguse innuga. Aga kui ma lihtsalt olengi, et ma tegelikult Smithis ei tööta, ma tulen nüüd näitlen sulle, et üli tuus tulge tööle, siis nagu see ei ole siiras. Et seal ongi nii palju erinevaid neid. Aga ma ütleks seda, et kui sa leiad nagu hea näitleja ja suudad teda piisavalt hästi suunata, sa saad selle emotsiooni sealt hoopis minu arvates 10 korda parema kätte kui keegi, kes kardab sul selle kaamera ees olla. Ja lihtsalt ongi see, et see siirus jääks. Mm-hmm. Et inimene saab juba aru, et kui sa võtad A-klassi staari, räägib, sa tead, et näiteks mina tean juba, et see tuntud hääl, ma ei hakka nimest nimeta muidu, tasuta reklaami, et jah, ta on võidud selle pärast, et tahab toodat müüa. Et lihtsalt, et ma ütlen, et see muutumas ja inimene, noh, inimene juba, ta oskab seda reklaami eristada nagu päris. Aga selles suhtes on palju võimalusi, kus ei pea võtma klassi staari, kes ei ole nagu nii-öelda tuntud, saad kasutada teda ja sa saad selle emotsiooniselt võibolla. Aga selles suhtes küll, et see suunamudi, et ajastu on tegelikult muutumas, et siis kui mina alustasin nüüd 2 aastat tagasi, siis tegelikult see oli väga suur trend, aga nüüd ma näen, et see on nagu pigem muutumas siukseks nagu odavaks võibolla või siukseks nagu halvema maiguga asjaks, et alustavale ettevõttele selleks, et see sõna nagu tulena läheks edasi nii-öelda, see oli väga hea. Uh-huh. Plus veel see, mis ise ütlesid, et ise juurde tegema täiega. Ma arvan, et siin on ka oluline vaadata, nagu sa ütlesid täpselt, et väga täpselt nii-öelda analüüsida, mis kriteeriumid sul on nendele mõjuisikutele ja mida sa tegelikult tahad nende käest. Ja kindlasti, mida ma just Eestis olen nii palju tähelepanud, on see, et väga paljud suunamudjad või need mõjuisikud nii-öelda, nad ongi nagu reklaamijad. Iga postitus ongi reklaam. Ükskord nad on Ariel, teinekord on Kalev, mida iganes siis, et see muutub nagu väga ebaautentseks. Ja see kindlasti tegelikult nende enda nii-öelda siis ausus või nagu seda pilti tegelikult kahjustab. Yeah. On ju, et kindlasti tuleb nagu vaadata seda kaudu ja mulle väga meeldis see, mida sa ütlesid tegelikult just, et meil hakkab nüüd aeg varsti otsa saama, et ma nagu just tahtsin selle veel välja tuua, et turunduskanalid ei ole tegelikult ainult sotsiaalmeedia ja ainult ütleme, me teeme nüüd raadiosreklaami või telerisreklaami või siis mida iganes kommunikatsiooni, et tegelikult turundus nii-öelda kanalid on ka su töötajad, on ka kõik, kes on kuidagi moodi selle sinu ettevõttega või sinuga seotud, samamoodi meie sõbrad, samamoodi meie perekond. Et tegelikult ma arvan, et mida rohkem me jagame ja mida rohkem me nii-öelda teemegi seda nii-öelda puhta südamega ja tõeliselt hingega, et seda rohkem tegelikult ka need inimesed nii-öelda jagavad seda meie kirge või seda meie energiat või seda põhjust, miks me seda midagi teeme nagu edasi. Et see mõttes, jah, ma olen näinud nii ühelt kui teiselt poolt seda töötajate turunduskanaliks olemist nii halvas mõttes, kui kõik ei ole hästi, kui nii-öelda see on toksiline keskkond ja nii edasi, et siis tegelikult nad on su kõige hullemad kriitikud ka väljaspool seda ettevõtet ja samamoodi täpselt on ka nagu heas ja positiivses mõttes, et nad võivad olla sulle tõeliselt kasulikud. Toon ühe näite kiire, mis mulle paar tagasi jõudus. Ma jälgin ühte väga armastatud kodusisustajaid. Need on hästi palju tekinud siin. Ja siis ma järgin, siis ta on järsku nii suureks kasvanud, et ta on ka hakkanud ilmselt võtma sisse tooteid, mida ta reklaamib. Ja nii kui tuleb, siis nüüd te peate panema selle hashtagi ka, et sponsord on siukest. Siis ma vaatan, ta räägib, et äge, mis ta tegi, mis ta kodus tegi, siis tuleb hashtag sponsord. Ja ma ei vaata ühtegi tema storyt enam. Ma panen edasi kohas, et ma ei taha reklaami lasta lihtsalt kokemus, et see näite on, et seda saad aru, et nüüd ta püüdab midagi müüa mulle, nagu, et not now. Et lihtsalt näide ja kogemus, mis teeb influencer tunnus vaab. Jaa, et see ongi jälle selline tasakaalu mäng ja proovimise mäng, et tegelikult mis töötab ja mis mitte. Ja nagu sa ennem ütlesid ka, Perit, on, ma arvan, see väga õige, et inimesed on väga muutunud nii-öelda ettevaatlikuks ja väga läbi nägelikuks sellega, et mis on tegelikult tõde, mis on tegelikult nii-öelda autentne nii-öelda tagasiside ja mis on siuke makstud, kinni makstud reklaam. Seal ongi see ka, et ära tee äri lihtsalt selle võrst, et seda äri teha või nagu raha teinida, vaid nagu tegelikult ka päriselt te head midagi sellega ja nagu muuda kellegi elu nagu paremaks või nagu, et sul ongi see siirus ja see soov tõesti, mis su enda silma sõna maneb, siit te seda nagu teised kõnevad. Jah. No ma arvan, et... Näiteks, et
nende tortidega. Algus ma tahtsin kogu aeg, kuna ma tean, et ma saan turundust ja videot ise teha, et ma mõtlesin kogu aeg mingit ideed, mida võiks teha. Siis tuli see tortide idee, siis ma võtsin selle alguses nagu ärina. Ja siis hakkasid seda tagasisidet saama, kui väga see inimestele nagu meeldis ja kui õnnelikud nad olid, et nad saad sünnipäeva täistada ja saatsid pilte ja asju, siis ta kuidagi kasvas sellest ärist nagu hoopis teiseks asjaks ja nüüd on niisugune kuidagi südame asjaks saanud, et tuleb teha kogu aeg aina ägedamat asja. No ma arvan, et kõige parem ongi see, kui me paneme inimestel silmas ärama ja tõesti see toode ja teenus on nagu midagi sellist, mis nii rõõmustab meid, kui rõõmustab kõiki teisi, et tegelikult see on see kõige parem turundus. Et ma ütleks teile kõigile tõesti suur aitäh. Aitäh ka selle poolest, et te olete need, kes te olete ja te teete seda, mida te teete. Et kindlasti väike ettevõtja elu ei ole alati sõike meelakkumine ja kerge, aga tõesti nagu väga suur inspiratsioon ja ma loodan, et ka kõigile teistele on inspiratsioon see, mida te teete ja kuidas te teete. Nii et aitäh teile kõigile tulemast ja rääkimast. Aitäh kutsumast. Aitäh ja edu kõigile. Aitäh.